naissance de Rome, au fabuleux renom, se perd dans la légende, et nul écrit ne prouve que Romulus, le fils adoptif de la louve, à la ville donne son fratricide nom. Moi je préfère qu'une femme, apercevant le Tibre, une amoureuse femme, autant farouche et libre, descendant la colline où fleurit la sphodèle, trouva qu'il serait bien de vivre sur ses bords. Alors avec un mot plus ancien que la mort, songeuse et la formée, la parole immortelle, Rome, le long chantant qui dérive des hameaux, Rome, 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 le long chantant qui dérive des hameaux. Tu parles du Roma, le nom chantant qui dérive des amours.